Main kok hwnkhe tabuk bishesh kore Tripura rajyo tribal ni moddhe je ekta bibhrantikor ekta poristiti tongo. To a poristiti ni upore ekta eye opening ekta discussion, alochona amtwi khainani hwnwi tini o panda achuklaimani ta. Eye opener ei sense tabuk bishesh kore ei political crisis tribal er moddhe baksa bo sao Motha, baksa bo sao IPFT, baksa bo sao INPT kaklaikha, baksa bo sao Tripura, TSP kaklaikha, omuk kaklaikha, hai na tongkhe yang thansa tongnai bo tongkho, kagwi thangnai bo tongkho, nokhlai tongnai bo tongkho, amtwi ekta twi linai nijerar moddhe ekta bibhranti, kintu practically fruitful kono ekta kebo je kono ekta benefit ba kono ekta omo mankha, omo hai ekta mane overall sida khe amtwi twi khe except jara himwi tongnai, jara netritwo sthanwi tongnai rok, borok montri chalaikha, MLA chalaikha, borok khe motamuti office office khaini besto wng tongkha. Abo to thik, ADC mankha, ADC o borok kwtal Tipra Motha, omorok hwnwi phainai, Tipra Motha rok phainai, borok tabuk aro ADC dokhol khaikha. Dokhol khaiya sini agi to koto rokom asas, koto rokom sopno borokno phunukmani. Kina sopno to tak sopno tongkho, practically borok rok asol benefit, suk subida khe sibogwi maya wng tongkho. Ulta bibhinno store, bibhinno level e jubok rokni moddhe, boyos rokni moddhe, ba haino chakri bakri khai tongnai moddhe no kebo ba hai hutas, kebo ba tak tam khainai, amo hai ekta bibhrantikor ekta poristiti. O poristiti no kaham khe jukti torkoni madhyome, perception ni madhyome situation assessment khainani tabuk chini, bishesh kore ei intellectual mohol, tabuk jara netritwo mohol, jara jubok, juboti, jara tongnai sikhito rok, borok sinta bhabna khainani dorkar. Hwnkhe borok abo tabuk nijini mokol kainwi mokol phiyogwi tak tam khainani lam romnani borok dorkar. Hwnkhe a lamno chwng motamuti babe jate borokni samne place khai mano twi amtwini bagwi tini chini achukmani ba chini o kothoma wngkha. Je Motha je 3 bosor kaithang ADC o achukmani, tabuk phano Tiprasa bai kunu develop mungsa khaimaya kho, abo hai de uansugwi tong. Yes, amo to borok to tabuk 3 bosor, 3 bosor, prai no 4 bosor karkha ADC khomota wngmani to. Othocho ADC ni je phaimani, Autonomous District Council, abo to sangbidhangoto bhabe, sangbidhangoto by law, by legal position, hwnkhe to ar tribal wngwi develop khainai, tribal wngwi samung khainai, onek kisu tongo, onek kisu khaimani tongo. Kintu amo sei rokom provision joto tongo, jeta borok khaimanani je scope tongmani, abono kono khaimani nukjakya, kono takhwino kono implement kono khaiya kho. Hwnkhe ulta bibhrantikor, bibhranti poristiti narokom wngmani se nukjagwi tongo tabuk. Hwnkhe abo borok saimantwi da ahing tongkha naki na saimayani karone wng tongkha, abo ekta ei duita proshno, ekta question. For example, je ang khanamani koidin age ba chwng khanakhe joto nuk tongo je Tripura rajyoni tribal rokni bibhinno hoda okra, bibhinno narokom hwnwi Jamatia hoda, omuk hoda, je 13 ta, 19 ta dophani hoda rokno ringwi nai, omuk ringwi tabuk je aroni Motha je Pradyot Kishore omuk somuk hwnwi bo phainai ringwi nai, bono agini dini remind khai rinai, bono neta swnam ribaikha, hoda okra hwnwi chong ribaikha. Sudu abo chongma simi buya, bono ADC Khumulwngo bibhinno bwswk tinkhani, panchkhani, soikhani hai khe boni jaga rwui bongni bagwi hwnwi ekta jaga khwlaima hai khwlai. Amtwi khe salaikha, amtwi bibhinno somoyo amo hai khobor ni YouTube theke arombo khai morogo nukmani. Gotak proshno hwnkhe, a hoda rokno Khumulwngo jaga rwnani bini khomota da tong, bini aingoto kono permission da tong? Whether he is competent enough to allocate, to allot such land to the tribal hodas, tribal leaders. Tarpore tabuk dino ei democracy phaimani por to Devolution of power to the grassroots level hinwi tabuk nuton bhabe panchayat, three tier panchayat introduce wngmani pore to hoda concept tabuk bibhinno rajyo, jatini omo sordar pordar hinwi khaimani amorok to tabukni je administrative system bai amorok to contradictory ebong null and void. Hwnkhe a jagao tamni bagwi purana kwsano ekhorogwi nai, abo hai khe tabuk borokno sopno phunukna nai. A sopno to practical orthe dusopno. Abono borok manusirok sina nango. Ani mote khe aboni tongkha. Agi raja ni amolo se, rajsason amolo se, amo hai tabuk sipai santi tabuk hai omo kwrwi, kintu prosason ba administration effective khainani bagwi bibhinno dopha hoda swnamwi neta akar khainwi pahar oncholo borok rajyo sason khai. Kintu tabuk democratic system o to that is just the reverse. A hoda system, o hoda system amo to kwrwi. Unless and until jodi nini ADC bo jodi nang khai aro provision tongo, hoito abo bongni je culture revive khai bongni, abo tamo bongni culture narwkna bagwi agini kristini sanskriti no narwkna bagwi nai, bongni tribal sanskriti narwkna bagwi nai, amtwi khaimano amtwi provision to tongo. Kintu aino tongo abo provided ei somosto customary law omuk somuk no implement khainani swkang customary law no a hodarokni thani bo yapharwi hwnwi amtwi bo sai tongo. Kintu asol problem khe ei customary law no bo implement khainani, whether it has been codified. Customary law no implement khainani hwnkhe ADC ni upor khomota rwna nangnai. Hwnkhe ADC abo khainani bai borok abo nagi ekta customary law ni upore ekta codification borok khaina nangnai, aini boidhota tubuna nangnai. Hwnkhe abo adote khada khaijak kha ADC. Kintu khaiya hwnkhe to abo age pise that will be more of problem than anything solution, anything. Borok no sudu amo borokno sopno phunugwi nai, borokno bibranto khaiwi nai, emang tribal ni moddhe tribal kising tribal walai rwnani, walai rwnani, toklai rwnani, tribal ni moddhe tribal ekta bibed tubunani. Jodio bwsai tongo thansa, kintu a thansa ni moddhe no o je o thansa wng tongmani, disunity wng tongmani, abono se bo promote khaimani khlai. Abo se hisabe se bo nukjak tongkha. Hwnkhe ADC ni moddhe tabuk je Sixth Schedule mutabek je tabuk ADC Tripura ni ADC, Tripura Territory, Tribal Area Autonomous District Council. Legally abo problem wngmani karon hwnkhe je ei autonomous ni ekta negation provision, negative provision je para 20, paragraph 22, 20, ADC ain ni paragraph 20, aro je BB hinwi ekta je provision tabuk insert khai rwmani. A insert a provision tam tong, je governor bini discretion power exercise khainani belai without the consulting the Council of Ministers, governor is not allowed to sign the, governor is not in a position to exercise the discretionary power. Meaning thereby, ADC theke joto kisu bill thangphano, joto kisu wng thang khe, unless and until governor assent to it, unless and until governor etike sai khaiya sa, abo aino porjonto wngya. Kintu governor, he cannot do, he is bound by ei je provision, je for consultation of the Council of Ministers. The Council of Ministers, there is, what is this autonomy, autonomous council, this is back, this is a negation. Abo to ulta no, no, rwi dei, ulta se ulta pothe phirok dakha no se. Tar mane hwnkhe ADC is necessarily reduced to a second chamber. Ebare CPM ni somoi jeta dirgho 20 bosor jeta borok sudu political chamber hisabe se bongni aro bebohar khai thangkha. Hwnkhe tabuk khe jodi o karon a somoi khe bong yang party level o tongo, party ni borok no, party netritwo no bongno accommodation khainani bagwi se bongno aro hai nang khe chong tongo. Kintu it was all dictated ebong decided by the party policy, party decision, jar phole ADC ekebare boomerang wngkha se dirgho ei CPM ni somoi. Ebong it was during the time of this ADC, CPM, je ei 22 BB was inserted in the ADC provision. The 22 BB, that provision has been inserted on recommendation of state legislature during the time of 1988, CPM last somoy. Kaje this is precisely jeta kok sanai man ang khai, it is the CPM who has given the ADC, Autonomous District Council. Kintu again it is the CPM who has taken it back by inserting a provision je abo Council of Minister ni consultation chara governor kono, mane kono exercise ba kono samung no khaimaya. Kaje abo wngkhe sudu borokno o tamo ko, kana masi thwnglaima hai, mokol khapung thwnglaima hai, yang khe saitokha nongno rwkha, kintu asol orthe khe riya, yak bising. Kaje this is purely a intrigue, a conspiracy, a hypocrisy of CPM regime, CPM and policy, ei je autonomous bising, autonomous Tripura ni Autonomous District Council, inactive, ineffective, ideal, ebong useless wng tongmani nepothye kahini reason hwnkhe this is the CPM party policy, bongni tactics, bongni hypocrisy policy. একদিকে এক হাতে দিছে, এক হাতে আবার ফেরত দিছে। Tei kwbangma jorano chwngbo swngwi naikha je ADC government ni je achukma norok aswk bai bisi kai thangkha, norok tamo bagwi develop khaimaya, hwnkhe borok sob somoi sao je state government bongno finance khaiya ba rang rohoya, thik moto rang rohoya, abo hai khe, abo hai kok sao ta. That is true. Amo true, amo partly, I should say it is partly true. Rang rohoya abo to thik, abo thik. Kintu rang rohoya khe baki choli tongkha, abo ekta kok. Rang rohoya hinwi sao kok sa. Kintu bwswk mankha, kisa to mankha na bwle. Abo borok tam transparent khaiya, khe bwswk mankha, abo khe borok tang saya. Mani kha je I agree je borokno je adequately serokom finance bono government rohoya. Kintu government rohoya khe bwswk mankha, abo somono transparent khainani dorkar tamoni ADC tongnai rok. Secondly, jeta tongnai khe Article 275A bwra tongo, Consolidated Fund of India ni theke je tribal development bagwi, tribal elaka bagwi jodi project rohorma hwnkhe, a project finance khainani bagwi Government of India rang rok directly rohor. Jeta abo ADC o wngkha, amo hai, there has been instance in ADC, jokhon Manoj Kumar, TTADC o bo Chief Executive Officer tongphuru, directly he has sent proposal to the central government, Ministry of Home, ebong ar theke Article 275A theke oro project bai rang twi bo. Kintu abo CPM bo aboni chajak yang ini aro theke bono immediately sorok rok. Hingke tabukni government borok whether they have tried that provision, whether they have sent the proposal of a project of tribal development. Borok tamo tribal development, borok tamo khaimani. Hingke ADC elaka tamo ekta proshno phaio, education, bono primary level jora se, primary level jora se, borok primary level khe kintu there is again another provision je ei Eklavya Model School, EMR Model School level, amo directly central government funding up to 1 theke arombo khainai, up to class 12 porjonto. Ekdom free, chanani, nwngnani, juta, puta, khata, mata theke arombo khainai, master ni beton, tarpor aro cook ni beton, joto thala bason ni beton, bank somoi se pura, boro, bwswk, 30 koti, bwswk koti taka ni ekta project tongo. A project ni under e tribal elaka o tribal education bagwi amo hai ekta provision tongo. Seibabe a provision to borok rohorwi mano, provision rohorwi mano. Kintu abo rohorya wi nai, tabuk Tripura Sarkar Tribal Welfare Department, Tribal Welfare Department se a sujog nahar tongo. Eklavya Model School ni proposal Tribal Welfare theke borok naharo, hingke Tribal Welfare naharwi tongwi tabuk bo agi Mebar montri tongphuru khe sama khnamani. Satta de atta sanction sokpaikha, kintu jaga phunukmaya borok sanction de abo implement khaimani, othocho rang khe borok joma khai tongkha bank. Hingke ADC could avail, could have availed that, mane, project. Hingke jate abo borok thani to tabuk wngkha primary level simi si jora twi khomota rwjak hwnwi borok keng kengwi na, omo khe borok complain khai tongo. Kintu omo to up to class 12 porjonto borok bina khorose, bina tribal ni no tax riyawi nai. Tribal elaka, ADC elaka borok to school tongmani bwle, aro rok omo hai, borok education institution borok establish khaima kha bwle. Whether they have taken that step, amo ekta question. Kintu a je boni je barrier, by law je barrier khe tongo, only ADC is empowered to up to the education of up to the primary level. A barrier no borok In other ways, borok abono overcome khaima kunu ei through EMR school establishment ni madhyome. Whether they have done, that is a question. ADC ma mane onek aswk bisi balugwi thangkha. ADC no upgradation khainani kunu lama da tong ba? ADC no upgradation khainani, omuk khainani kunu kwrwi, upgradation khainani ha ekta lama tongo, ekta provision tongo, jeta Article 244A, jeta sa precisely abo tribal area ni bagwi nai abono autonomous state. Autonomous state is a full-fledged legislation nai, Council of Ministers nai. The ministers, they will be entitled to use the flag, the Indian national flag, borok gari bwskango khe tongnai. Tarpore ekjon montri, cabinet montri, montri ja facility, ja status, amar bank nai, tai bong khomota, sudu matro to bongni je law and order bade baki somosto khomota je to autonomous state borok khai aro sokmani. Kintu aboni bagwi abo a sense a provision ADC no tebo mukti manta unnoti khaimani elevation. ADC no, TTAADC ni yago land revenue ni je power, full power rwnani ba land revenue tei forest ni full power rwnani, abo haini kunu lama rok kwrwi da, sep rok kwrwi da? ADC ni under e je ha aboni phaini thangkha kok kotor, ADC ni under e, ADC ni ba Autonomous District Council ni prothom khomota, prothom khomota power and power and responsibility ni moddhe no prothom no swijak tongo ADC rule o je land allotment, land ni tarpore tei land ni je management, even including the forest land other than reserve forest, abo sara bongni khomota. Khomota tongphano, tamo hwnkhe aro er pore sajak tongo je jaga jomini, tarpore je land setting apart for grazing, setting apart for graveyard, sosan bhumi, somuk khainani, tarpore jhum no, jhuming no regulation khainani, jhum ni purposes jodi kono jhogra jati dispute arise abo somadhan khainani abo ADC ni upor khomota. Kintu tabo bortoman obostha hwnkhe to a ADC aino to aro tongo. Aino tongphano tabuk jagani upor Tripura rajyo sorkar khe tabuk jagani upor ekmatro ain khai tongo borok TLR, NLR, Tripura Land Revenue and Land Act. A mutabek se tabuk jaga jomi allotment, jaga jomi bondobosto, khorcha, tax adai borok reng khai. Hingke tabuk aro proshno tongmani hingke, aro provision tongmani hingke, je prothome sajak ADC jei matro as and when ADC is constituted, ADC ni by rule, legally, legal sense, abo tongo je all the state laws, including the central laws, jodi unless otherwise se kono ekta serious kono ekta kisu wngya hingke, within the ADC area, ADC ain sara, rajyo sorkar ni ain, tarpore hingke nini ei je central government ni ain, abo osol, abo aro not applicable. They will have their own land. Kaje a sense hingke TLR, LR Act, abo should not have been applicable in the TTAADC. Abono borok tamo khainai, abo borok ADC rok aboni upore borok tabuk action nana tongo, borok stepping nana tongo. Whether they have done that thing, ang to kono sajak. Hingke oboni upore sai tongo ADC elaka o borokno tabuk power rijak tongo. Power rijak tongo tamo ADC elaka o nini money lending, tarpore trading, bebsa banijyo khainani, tarpore hingke rang rin din rwnani, money lending, that is, for example, nini tabuk Bandhan, Bandhan hwnwi pahar pahar, grame grame thang Tiprasa bihik bwsai walai tabuk jai, balai khalai mang leng. Bandhan thangwi aro rin ri, abo ekta bebsa. A bebsa ADC elaka o, ADC ni permission sara, ADC ni license sara, they cannot do. Borok abo tangwi romya ADC. Bini theke bono license, bini theke bo tang tax adai khlaiya. Tarpore tei kisa by culture, by reason of death, mane birth. death and birth, jonmogoto hisebe, jonmogoto odhikar hisebe tribal o chuak tongo, liquor consumption, bongni puja parbono nango. Kintu abo Tripura ni, Tripura sarkar ni excise rules, excise act, je abgari doptor ni ain onusare ar thangni illegal, illicit ni borok thangni excise department borok thangni police thangni chini borokno romwi bwrwi bwsarok romwi twi phaio, party ni swbaio, chuak romwi borok twi seize khai twi. Kintu ADC elaka to abo they cannot do that thing. Excise Act should not apply in the ADC elaka. Hingke ADC elaka o borok abo tangwi borok abo exercise khlai. Rajya sarkar borok proposal jorimo khe borok theke abo to borok abono borok aro enforcement ekta system. Borok voluntary bo na borok to borok no khaima. Amo to aino kwrwi. Amo to tribal khe emni se permissible ekta limit liquor, liquor bong thani to bongni jonmogoto odhikar. Aro thangwi rajya sarkarni ain apply khai khainai chini borok bibranti khai je police romwi twi phaimani, thana twi phaimani, case rwmani, hoirani khaimani, abo to illegal. Abo ADC authority rok immediately should look after, aboni upor they should take action against. Hingke rang riya, omuk riya, chwng omo simi hinwi aswk tongo, kintu nono je khomota rwmani nango ADC tamo khaikhe ba. Tabuk je Tipraland ba Greater Tipraland sanmani bisingtwi chini Tiprasa rokni hamna chanani bomo hai rok lama nuhurna aborokno just political ground o thwngna bagwi simi da abo Tipraland ba Greater Tipraland ni mung use khai Tiprasa rokno phemlokjakma klai. Tok to apparently it looks like tok to amo hai nukjagwi tongo. Jo Tiprasa rok thwngwi tongmani simi se tongo. Prothom saka chwng no compromise, Tipra Motha no compromise against the Tipraland. Tipraland ni poriborte tei kono sinimung nangya. Tipraland ni sini nango hwnwi borok agini simi sai nokno khaimani. Borok sini borokno imang phunukmani. Hwnkhe tak ta Tipraland yakar se boksa tak constitutional solution. Constitutional solution tamo, constitutional solution, sangbidhanik somadhan tamo? Nothing in the constitution. Songbidhan o tribal bagwi hinta alada kono rwjak kwrwi. Songbidhan kono tribal bagwi alada kono provision kwrwi. Excepting Article 244(2), jeta tribal ni schedule area, ponchom toposil, sosto toposil, sosto toposil motabek ni ADC gothon. O duita provision chara, there is nothing in constitution. Hingke tabuk je Tipra Motha ni Supremo, Tipra Motha ni netritwo sai tongo, sangbidhanik somadhan, constitution solution. Abo tamo, abo to vague. Abo to without any meaning. Tamoni what is the constitution solution? Abo majkhane agi je Bijoy Rangkhol boktwita rwma hai ADC purno khomota nai kono khe. What is the purno khomota? Bini definition tamo? There is not a clear cut mention. Jemon similarly a Greater Tipraland 100 bar sini dorkar, 100 bar ango support khe, 100 bar abon hamjago. Kintu problem hwnkhe, what is the demarcation? Bubon twi Greater Tipraland? What is your area? Hwnkhe tabuk even I, my, ani personal experience, personal obhiggota, je bohu neta netritwo ang kok salai phuru je nungmani, what is the ADC, ADC elaka bubono hini, abo sombonde je thori ADC bohu neta rok sai. What is the ADC elaka? Bubon twi ADC elaka? Kintu ei ADC elaka prothom 79 no Tripura sorkar jokhon ponchom toposil motabek je ADC jokhon gothon khaio, aphuru ADC elaka boni geographic area, geographical boundary borok define khaijani, only sudhu sai rwkha TLR LR Act, je TLR Bangla bai tamo TLR LR, Tripura Rajaswa ebong Bhumi Sanskar Ain motabek je aino je second schedule land jeta tongmani, second schedule land ni je somosto jaga, abo tribal ni jaga, a jaga no twi simi no tabuk second schedule land ni elaka no twi nai simi ADC elaka. Kintu tabuk proshno khe second schedule le agi 1960 somoyo oi TLR LR gothon wngmani. Aphuru borok bibhinno natural boundaries, natural site, natural kun jaga sora, kun jaga nodi, kun jaga pahar, porbo habi tongmani. Amtwi khe nodi khe borok land demarcation khe tongmani. Second schedule lega bwswk, hwnkhe o ayang nodi par theke yang ase gas porjonto, naile bwswk omo pharan nok porjonto, borok o second schedule area borok demarcate khai tongmani. Kintu in course of ei 76 year, 80 years pore, ei se natural boundaries rok tabuk kwmai thangkha. Even kono kono khetre tabuk tosil rok dekhe, they will not be in a position to identify Second Schedule area kunti. Mane meaning thereby je ADC elaka tabuk bwswk tongkha, bwswk komikha, bwswk barikha, bwswk tomongkha, abo somondo nobody is aware. Abo somondo bo kebo saimaya. Hwnkhe chwng got hinwi simi sajak tei ADC elaka ni got hai khe aswk. Bo nijer somondo ADC ni je elaka somondo bo ni got ni bo. Bondo khaidi. Greater Tripura no, Tripura land no ni khaite khaite aphuru tongmani theke, aboni theke deviate wngwi se tabuk khe khanao je interlocutor appointment khainani, er pore khe tabuk constitutional somadhan khainani, amtwi jaga se phai tongo. Kajei je bini je agini simi je Tripura rok je sopno phunukmani, je ta dream phunukmani, dream wngkha bono je hypnotize khaimani, je chwng Greater Tripura land chai. Ebong oboni Greater Tripura land ni chini kuno compromise kwrwi hinwi samani. Kintu aboni theke to borok slowly omuk somuk khainai, wngkha deviation wngmani nukjagwi tongo tabuk. Hwnkhe abono reason, consequently abono, aboni phole no Tiprasa rok ba chini pahari rok bibranti wngwi tongo ta, abo bibranti wngwi tongmani nukjak tongo ta. Secondly, teibo koyekta point no hamya saman buya, abo nasil saman buya, abo nung khe kintu Tipra Motha ni netritwo bongno ang hamya saman buya, bongno ang hamjak. Kintu koyekta question je transparency, netritwo borokni moddhe ekta transparency nukjakmani kok. Delhi thango, Amit Shah ringjago, Home Minister ringkha, Prime Minister ringkha, khe sai thango. Kintu aro thangkha, sab sab thangkha, ordek thangkha, khe sabo thangkha, sab tam salaikha, bwswk tam salai phaikha, abo nukjakya. Maskhani nukha, hajar hajar borokno twlangwi, train khe train bogi, umkhe reserve khainai, Jantar Mantar o thangwi nai, tribal land, Tripura land, Greater Tripura land dabi khainai, chini borokno twlang thangkha. Aro alap alochona khaikha, abo khaikha, je thangnai rok demonstrator rok phirok phaikha. Singly bhabe olo khe je Pradyot Kishore neta bwsai se olo khe lopha pha khe phai nukjak phai. Ar dol bai phaiya. Thangphuru bo dol bai thangya. Hingkhe oneke sao, even Home Minister bai Prime Minister bai jokhon malai phuru bo, bo sai suk suk thango. Ba thangmani poro buino thangmani olo khe bo sai sai choklai phai. Kintu abo bo khaimiya amtwi bini authority ni kunu question khaiya. Kintu aboni transparency, aboni clarification wng tongo bo tam thaka. Kintu dol twinai bo Tripura leave khaio. Kintu dolno yakar rohorwi saichung phai bo Delhi ni kiphil phuru khe bo saichung he comes alone. Hingke abo tamni karone amo somajni ekta transparency kono ekta reason, transparency kono ekta stepping, clarification khaimani abo nukjakya. Hingke tabuk je latest miya je Khumulwngo je meeting thangmani bo tabuk o je Mothani hinwi ekta borok wngkha appreciable, khub mwchangkha, naithokha, khnakha ebong dorkar. Kintu aro jeta effective na tongmani, aro jeta sana tongmani hingke je Mukhyamantri Meghalaya ni phaikha, phaikha ang nokni kokno Delhi thangwi sanai hinwi simi sakha. Delhi thangwi nwng saikha bwle. Delhi thango hwnwi nwng to Delhi no prai, okay, almost in each every month you have gone to Delhi, you have discussed with Delhi, you have voice in Delhi, you have placed the demand in Delhi. Ekta abo to notun khainai, Conrad Sangma phainai abo, I will raise your voice up to Delhi. Na abo saman tap to. Abo bwswk porimane helpful nai, abo sin borok bwswk tangnai, abo ekta question. Question aro teibo bisi further question wngo hwnkhe je who is Conrad Sangma? Conrad Sangma Meghalaya Chief Minister. He is Chief Minister by what, by how? Hingke bini NPC, National People's Council Conference ni bo, bini dol plus BJP ni support e bo aro Meghalaya tabuk, mane, ministry gothon khai tongo, ministry chalok tongo. He is Chief Minister in the support of, mane, with the support of BJP in Meghalaya. Hingke bono tubui oro meeting o khainai, bono phunugwi nai, boni boktwi bo khunarwi nai. Tiprasa rok ki ei je Tipra Mothani je Supremo rok, Tipra Mothani je netritwo rok, borok ki omo da bujokna naikha, are they giving a message je na chwng we will follow the, keno bole ei je Meghalaya, we will follow je Mister Conrad Sangma. Mane BJP bai alliance chwng sorkar gothon khainai. Is it the nihito, is it the secret, bini bongni thought? Or is it the secret action? Ei transparent ekta jobab ni dorkar. Ekta susto ebong acceptable abono ekta explanation dorkar. Hingke amtwi wngya hingke, karon Tiprasa rok afraid, Tiprasa rok bhito, Tiprasa rok bidosto, tribal ni, Tripura ni upojati rok. Ekebare ta khubui pitifully tabuk thwinani simi apekha khai tongma hai tabuk Tiprasa rok nosto wngmani only because of the politics. Politics bo tamo khe politics jephru je politics kaham khe chai phaio, garan netritwo autocracy khai. This started from the nini Dasarath Deb. Tini theke 1940, 45, 46 simi jokhon bo Tiprasa ni unnoti ni bagwi, Tiprasa ni mukti ni bagwi nai, Ganamukti je prothom khe to Jonoshikha Samiti khaikha. Jonoshikha Samiti khainai, tarpore hingke Ganamukti Porishod tan khaikha. Ganamukti Porishod tan wngwi nai, chini borok koto borok bini kok khwnai khe bwtharjaknai tongkha. Chini borok bini birodhi kunu kok saimaya hwnkhe bono romwi tokjak, bini okoito torture khaijak bini wng khaikha. Tar mane ekmatro aphuru Dasarath chhara there was no netritwo. Ekmatro Dasarath ni kok chhara Tiprasa ni kuno, mane Tripura ni pahari ni kuno kok kwrwi wngkha. Hingke is it the same repetition je ei tabuk Tipra Motha? Tipra Motha ni ekmatro boyos hingke je Pradyot Kishore Debbarma, kintu abo chhara di baki je tabuk 12 lakhs, 13 lakhs ni tribals, boni kuno kok kwrwi, boni kuno awaj kwrwi. If you have to say something, it is the Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Is it the same thing? O je Dasarath Deb. Hingke abono Tiprasa rok tabuk tribals are afraid je eibhabe ekta party no bibhranti, borokno sopno phunugwi dream khlai khlai rinai tinai, tarpore hingke majkhane bono hai khe osohai khe bono sarogwi rw. Je something like, nini to je Joe Biden American president, president khomota isainai Afghan theke American soinyo isa khe hajar hajar tabuk naro ugroponthi ulo khe, Afghan basi rok jerokom niriho ottachar torture rwmani hai. Is it the sei rokom sei je successful netritwo rok, aswk da bongni limit, aswk da bongni sopno. Je tribal no I will hypnotize them, I will capture them, I will captivate them, tarpore in a opportune moment, tarpore hingke I will take my own course. Amo hai tabuk tribal ni moddhe, Tripura tribal ni moddhe, bishesh kore jubo somaj ni moddhe, bishesh kore jara shikkito mohole amo ekta proshno. Shikkito rok, tribal ni moddhe shikkito ni proshno sopno tongo, bongni jibon bachinani, bongni jibon establish khainani. Hingke tini ahai nong bagwi ang hai khainai, hai khainai hingke jesa jesa borok, they are prone to that temptation. Kintu bo naki sopno phunugwi, temptation phunugwi hingke asole practically ta borok kunu mai bong logi himwi nai ekebare thoroughly and totally exhausted sara ta kunu nukjagwi kamai. Hingke amo hai ta kunu Tipra nuk tongo ta. Hingke tarpore bare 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 khaijak hingke bole nwng ta manai. Hingke proshno abo bo je amto bastob ni ghotona theke jama kok. Hingke Tripura rajyo o jokhon Sixth Schedule manphuru, 1967 simi koijon, koita political party borok dabi khaikha. Aphuru to Tripura tribal borok ek wngya, thansa wngya. Still then ADC to mankha bwle. Hingke nwng tabuk Tiprasa beng thansa wngdi hwnwi ADC dokhol khaikha, hingke tabuk 4 bosor cholikha. Hingke nwng khe tamo what you have brought about? Amo ekta proshno. Hingke tarpore hingke chini samne political liberation, liberator, mane rajnoitik bhabe mukti rwnai hinwi chini samne bohu Congress netritwo bo phaikha, chini samne bohu CPM netritwo phaikha. Akhire chini experience, chini bhagyo tamo kha chwng chugo ta. Torchar, glani, kolongko sara chini kunu maliya se. So unnecessary thwngjakha CPM kom hwnwi 20 plus another tai 10 bosor kom, kom, kom hwnwi borok half a century, 50 bosor, more than, almost the 50 bosor Tripura rajyo borok sason khe CPM alo. CPM kale tabuk aphuru boni net result khe tamo khaikha, CPM no andolon mukhi swnamkha, CPM no bong kumor, CPM rok tribal ni kumor swbai rwkha, CPM no tamo khai rwkha khe o kono mane boro jor ja prapti ni moddhe khe tam tong regani omo samung khaio, hai samung khaio hinwi eto borok no mojuri swnamkha. Nijini je atmo biswas, nijini atmo sonman, jolanjori ri line o himwi sokal bikal line o himwi jindabad khainani tini hai meeting thung tini hai ah jaga kwrwngkha. Kintu practical sense to kam to kun khai kha. Congress ni somoy wngkha to bereng kok sakha, are eta hoyto da serokom bisi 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 korle mairpit mar danga police lathi sara to emon kun manon ta. Ei porjonto Tiprasa mukti ni bagwi hinwi andolon khaimani, rajnoitik andolon khaphuru tabuk porjonto sana thangkhe je manmani tobo Sixth Schedule porjonto no lukjakha to mankha. Kintu aborokno a CPM hai hai abono porokkhai bhabe tei niskriyo khai tongkha. Hingke abono Tiprasarokni bhagyo, Tiprasarokni mane Tripura tribal ni je plight, obostha, borok pitiful ebong they are the playthings of jara sinai nungnai, jani por oi chini tribal rok biswas khaio, a biswas rok, a rokhok rok, borokno chini bokhok wngwi ta porjonto kaj khaimani nukjagwi tongkha. Je ani appeal tongmani hinkhe je ei poristiti boro jotil, hingke teibo se samne age kaham wngnani bwswk wngna abo saimanya, kintu hamya wngnani khub sombhob nukjagwi tongo. Aste aste, aste aste khe phainai Manipur theke Tripura rajyo sopaino, Manipur ni ja poristiti Tripura rajyo sopaino, abo sabo bisingtwi samung khai tongkha, sabo ba uportwi samung khai tongkha, sabo nukjagwi khai, sabo hukjagwi khai tongbaikha, abo saimanya, kintu tobo ani ekta asongkha tongmai, apprehension, je unless and until Tripura ni tribal rok siya hwnkhe, sei unfortunate situation, unfortunate poristiti Manipur je wng tongmani hai, chini Tripura bo dangno abono ani ekta kirimani tongo. Karon Tiprasa bade tribal rokno, durbol rokno gonotontro name serokom gonotontro bumung se swnamwi tongo hai phano, kintu ei durbol rokno, osohai rokno, tarpore jera weak, both economically and physically, bokno bwtharnani, bokno khaini tabukni sorkar kono hai nukjak. Sei responsibility bokni real sense human je right ni upore tabuk sorkar rok aswk bisi kono bong pokke bachao nukjakya tabuk. Hingkhe mangno je tabuk ani appeal to the tribals of Tripura. Hingkhe je chwng politics sara to cholinai mayano, kintu politics o ekta kokno muitu narwkna dorkar je Ingreji sajago je democracy is good in theory. I repeat, democracy is good in theory, but in practice it is a fallacy. Gonotontro sakai misti misti hai modu hai, kintu bastob pokkhe amo ekta borokno banina sara kunu kwrwi. Mane, it is a fallacy, branto, brantikor. Narokom brantikor sai tongo se, abo nwng yang borok phunugo ekta, kaj khlaimani ekta, manmani, phol manmani khe oinota. Amoni je Ingreji o kok samani, bishesh kore chini tribal sikkito borok rok, they should remember, they should know that politics, oh, democracy, democracy is good in theory, but in practice it's a fallacy. Democracy is not politics. Sorry, democracy is good in theory, but in practice it is a fallacy. Hingke amo ekta oi je tam samani wngkha, Michael Madhusudan ni kok samani, kuholika, gonotontro kuholika ekta. মরীচিকার সমপ্রহেলিকা, মরীচিকার দুঃস্বপ্ন se. Kintu amo mani kok bai, bini o kok, gonotontro ni misti misti kok bai, gonotontro ni neta rok ni netritwo kok bai, nijini atmo sonman, nijini chinta bibek abono yakarwi ta rwdi, abono surrender ta khaidi. You should apply, you should utilize your own tact, your own intellect, your own assessment, your own, keno bole, tamo nini nijoswo bichar dhara khai cholina nangnai. Esa kono mukti kwrwi. Tobe Tripura ni by and large, precisely, tribal rokni survival ni pokhe jeta dorkar, mane they need autonomy, they need self rule, they need to be set free from the clutches of the administration. Bongni jara bongno siya oinai, siya nukya khe bongni upor je baireni borok rok phai je ei tribal rokni je sason, o sason theke mukti manani dorkar tribal. Kajei omono ekta mane kok hwnkhe tribal ni ostitto ni sarthe, Tripura ni tribal ni sarthe tei kaisa bo dorkar je aaj porjonto je ei Tripura rajyo ekkale to mo sadhin ekta rajyo. 1947 ni simi se bibhinno rokom phunukjagwi ne tei Bharatborsho bibhinno karone Bharatborsho jukto mankha. Otherwise it has got its own identity. Tar nijoswo ekta sotta tongmani. Hinkhe a sotta, a poriciti, a identity no Bharatborsho jukto man por ta porjonto khibi rijakha, undermine khai rijakha. Tamni bagwi hinkhe Tripura rajyo ni je Kokborok bhasha tongmani, abono se Songbidhan ni include khaijakya. Nepali bhasha included. Nepali ni jaga boro tong saimanya. Manipuri ni bhasha included. Boro tong saimanya. Hwnkhe Bangla bhasha eighth schedule o included. Bangali o Tripura rajyo Bangali rajyo ya. Kintu oroni kintu Bangla bhasha eighth schedule o included. Hwnkhe chini Tiprasa, oro bo, o Tripura rajyo agini simi tongmani prai 125 jon raja chakha, bohu purano rajyo. O jaga rokni je basinda, adi basinda rok upojati, o jaga ni je malik rok, bongni bhasha hwnkhe not included, bongni bhasha not included in the eighth schedule. Tar mane tabuk 140 koti, 145 koti borok population. O population o matro 23 jon jati ni, 23 jon jati sotta twi bongni bhasha included tongo, ei tabukni je at present eighth schedule o. Meko Nepali, Thungri, Gari, ta Gagra, tarpore hwnkhe nini ei je tamo tamo English rok tongo, tarpore hwnkhe even latest hwnkhe Bodo bhasha rok bo include khai, kintu chini Tripura khe kono include wngya. Wngma bagwino chini ei ostitto ni Tripura rajyoni political ni eighth schedule bo included wngna nango, eighth schedule o, ostom toposilo Kokborok bhasha include wngna nango. Hwnkhe tabukni ei je sikkito jubok juboti borok thani amoni ekta ahban je we must claim for our identity. We must claim for the Kokborok language to be included in the eighth schedule of the constitution. Samne abono chini jubok somaj songo je tini no sitting obono ekta decision nalaikha je agami dine, within very short time, chini somosto tribal rokno alada kono ekta chinta bhabona nai dikkito khaina bagwi kono ekta alada moncho separate ekta kono omo da khaimano, amoni ekta chinta dhara. Hwnkhe samne oti shigro ba very as soon as possible, ekta next ekta sara rajyo byapi ekta tribal songothon khainani ekta chinta bhabona tongo. Hwnkhe aboni ahban, aboni planning, aboni request ba aboni planning, aboni je chinta dhara, tini ei bo prothom eye opener hisabe tini o meeting achukha. O meeting theke abono ekta ahban bo narwkha.